Kana ka Yeova ĩndĩ ngĩtũngĩa Ngai mũvea, ũla watũamũkya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na atũnenga kwona kyumwa kĩngĩ kya imbya. Kũyanĩ nĩ mwambĩlĩĩlyo wa mũthenya, na nĩ mwambĩlĩĩlyo wa kyumwa. Nĩtaĩlĩte ũtũngĩa Ngai mũvea. Nĩnĩsĩ kana kyumwa kĩ na maũndũ maingĩ. Now'o syana siũsyoka sukulu ĩtina wa kwĩthĩwa manaĩ mid-term. Aya now'o kwĩ na ene maũndũ ma kĩ-ũteti kana maũndũ ma kĩ-siasa. Yani, we are in a precarious political environment. Yani, kwĩ o na maũndũ maingĩ kĩneene ngalĩkonĩ ya siasa. Kũ yani, it is a precarious political environment. Lakini onetha maũndũ mailyĩ ata, kana ka Yeova ndũkakĩe, manya kana Ngai e vamwe naku. Ala maendete sivitalĩ, pengine waamũka, wenda ũkasisye mũwau sivitalĩ, kana ka Yeova ndũkateleme, nĩkwĩthĩwa Ngai nĩwe wĩ na ndeto ya mũthya. Onetha ndakĩtalĩ maisye ata, lakini manya kana Ngai nĩwe wĩ na ndeto ya mũthya. Ndiasya nĩweew'a Shadrach Makoma, kũyanĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nooka kũũlilikany'a atĩĩ, it doesn't matter any what season of life any you are in. Nũtonya ĩtha ũte wĩanĩ, kĩvalũa kĩnatilĩkile. Nũtonya ĩtha pengine ũnatiiwa wĩ kana ndiwa, kana wĩ mama ndiwa. Nũtonya ĩtha wĩ mũwau, kana ũwaĩtye. Lakini nooka kũũlilikany'a atĩĩ, it doesn't matter any what season of life you are in. It doesn't matter any what season you are in. Lakini God is right there with you. Ngai e vamwe naku. Nũtonya ĩtha wĩ mũwau, lakini manya kana ndwĩ weka, lakini Ngai e vamwe naku. Na nĩkyo ũkwona mũmaitha ũtanatovoa kũũmina. Pengine ũwau ũyũ ũnookĩte kũũmina, lakini Ngai avikĩĩa kũũtongoesya wavikw'a sivitalĩ na mĩtũkĩ. Pengine wĩmbĩa kavwele, we, nĩneewie kĩndũ kyambita vaa ngingo, kana nĩnambie kwĩw'a ngoo ene nambĩĩa ũveva kĩemelwa. Lakini yu nũũveva nesa. Ũwau ũyũ ũnookĩte kũũmina, lakini nĩkwĩthĩwa ĩtunĩ kwĩ Ngai, anavikĩĩa ũsiĩĩa mĩvango ya mũmaitha. Nũtonya ĩtha kĩvalũa kĩthelile, pengine wakũnĩwa simũ nĩ mũnene waku, na akwĩa, ene, we are sorry, lakini we no longer need your services. Pengine nũnakwatie valũa kuma kambunĩnĩ yenyu, na yakwĩa kana your services are no longer needed. Ene yaani wĩa waku nũthelile. Kũ yaani kana ka Yeova, I came to remind you, kana yaani, whichever season of life you are in, it doesn't matter the season ene you are in, lakini God is right there with you. Ngai e vamwe naku. Atwathĩte kana ndikaũtia na ndikaũnyivĩa. Ndanieli nĩwekiw'e ngunganĩ ya mĩnyambũ na amaitha make, lakini they never succeeded. Mayaatovoa ene kũmũmina. Mĩvango yoo ya kũmũmina ĩyaavikĩĩa kwaĩla. Why? Nĩkwĩthaa yĩkw'a kana ĩvika ngunganĩ ya mĩnyambũ, God was right there with him. Yeova aĩ vamwe nake, atũma alaĩka na matumya makanyw'a ma mĩnyambũ. Mũvango wa Nebukadinesa ene waĩ wa kũangamiza, waĩ wa kũmina, ene to destroy. Ene Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini ona mekw'a mwakinĩ, God was right there with them. Kũ yaani kana ka Yeova, aĩ noko kũũlilikany'a. Yaani that simple truth. Kana it doesn't matter the season of life ene you are in. Lakini God is right there with you. Etha nũkũĩa, Yeova e vamwe naku. Nũtonya ĩtha ũte kĩvalũanĩ. Ngai ũla waĩthasya Elija kwĩ na yũa, akatũma ngũngũũ, ĩkaete mũkate, ĩkaete nyama. Ngai ũsu, the same, same God, is going to provide for you. Aĩ mũikoma na nzaa nginya ũkakwate kĩvalũa kĩngĩ. Ĩla kweethĩiwe na nzaa na kweethĩwa na yũa, na weethĩa kũi na mbua nesa, Ũla mũndũ mũka waĩ ndiwa ndũanĩ ya Nzeluvavethi amanyie nĩwathela, amanyie nĩwakw'a e na mwana wake. Ambĩĩa ũtelema, alikwa nĩ wia, amanya e na mwana wake nĩmathela. Vai vandũ vatonya yaani kuma lĩu. Lakini nĩtwĩona kana Ngai atũma Elija, yaani mũsyĩnĩ ũsu, in that family. And the Bible, yaani Mbivilia yĩtwĩa mũtu ũyaathela, ona mauta mayaathela. What am I saying, kana ka Yeova? Ene yaani God provided in that season. Ĩvindanĩ yu kũtaĩ na mbua, ĩvindanĩ yu kwaĩ na thũa, ene God provided. Yaani kuma ĩvinda ya thũa, ĩvinda ya mũnyao, Ngai aete mũtu vamwe na mauta, nginya thũa yathela, nginya kweethĩwa na mbua. Kana ka Yeova, pengine kĩvalũa nĩkĩnatilĩkile, pengine wĩa nũnathelile, lakini don't worry. Ngai ũla waĩ vamwe na mũndũ mũka ũyũ ndiwa, vamwe na Elija, na aprovide mũtu, aprovide mauta, nginya yaani kwesa kua. The same, same God, and will see you through in this season. Nĩnĩsĩ kana awa wanza kĩvalũa nĩkĩnatilĩkile, lakini God is going to provide for you and throughout this season. Kĩvalũa nĩkĩnatilĩkile, lakini ũkakĩla syo ũilye, ũkakũnĩwa simũ nĩ mũndũ. Ene ũĩva, vaina kĩvalũa kĩ vandũ, onetha no kya ũvũa ngũa. Ũkathi ũkavũa ngũa. O ũilye, ũkakĩlya ene ngania ĩ, ene ũĩva. Ve vandũ vooneka ĩ, kĩvalũa kya mĩthenya ĩlĩ. Ũkathi ũkathũkũma. Nwaĩw'a kana ka Yeova, watelesa ndũnge, wĩ ngalĩko sya Germany. Kũyanĩ, God will provide for you. God will see you through and provide for you in this season. Mama ũsu, ona kau kwaĩ na thũa yingĩ, ona kau kwaĩ na nzaa, nginya vavikie vandũ mbũsĩ syang'ala, lakini ona mbũsĩ syang'ala na mbua yalea kua, nĩtwĩona kana ene God provided, yani throughout that season. Kana ka Yeova, onetha nũnaũmĩie, ndũendaa kĩvalũanĩ, ũkakĩla syo ũilye, ũkona andũ mooka ũkũtembelea, makaũtiĩa o 5,000. Ũkakĩla syo ũilye, onetha nũnakwatie mbanga, na ũkomete mũsyĩ ndũendaa wĩanĩ. Ũkakĩla syo ũilye, ũkona andũ mooka ũkũtembelea. Ia, tĩthethĩa mathi ũmũle ĩ, tũke kũkwona, makaũtiĩa kĩndũ. Ũkakĩla syo ũilye, ũkew'a ĩ, vena vandũ vena mbasarĩ. Ũkathi ũka-apply, kana yaani ũkatũmana mavalũa, ũkausũsya. Vakethĩwa na mbasarĩ, syana ikasoma. What am I saying? It doesn't matter any the season you are in. Nĩkwĩthĩwa God is right there with you. Kana ka Yeova ndwose vinya. Nwĩsĩ, ve mavinda amwe maũndũ mokaa na mathĩna makethĩwa. Ũkethĩa ndũkwona ĩ, ndonya kuma thĩnanĩ ũyũ ata? Makoani aya ma 200,000 ndonya kũĩva ata? Ve na mbĩlũ ya sivitalĩ, yaani kĩla kyumwa yĩĩtala 50,000. Vendeka 400,000, mbesa iyu ĩ ikauma va, na kadhalika. Kũ yaani sometimes, ve mathĩna mokaa. No kethĩa wĩona hapana, ene there is no way but God. Yaani wakwatwa ĩ mathĩna, mũndũ wĩtawa Patrick Mũsyoki, yaani maũndũ makakũkĩa, ũkethĩa wasisya kĩla ngalĩko, vai vandũ ũtonya umĩlĩĩla. Yaani, eka kwĩkwatya Ngai e weka. Kũ yaani, what am I saying, kana ka Yeova, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Any place your faith in God. Ia mũĩkĩĩo waku vala ve Ngai. Yaani, place your faith in God. Nũĩsĩ nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa Ngai witũ, yaani, nĩ Ngai mũseo. Yaani, he holds all power and authority. Boniface Makanika wa Nthongonĩ, Josephine Ngina Kĩoko, ĩla waia wĩkwatyo waku vala ve Yeova, Shadrach, Meshach na Abednego meeie mũsumbĩ atĩĩ, o na watwĩkya mwakinĩ, Ngai ũla tũthaithaa aĩ nũtonya ũtũtangĩĩa. Na ũu nĩw'o veethĩiwe. Kũyanĩ kana ka Yeova.